Watay na war phaiman jora khebo nokpano kiriwoi palada baino nokda baino hinai kiriwo nok nukhungo ajinai gurinai sai hinjagoi tongnai sak hamyangoi tonghaibo masaya manaya ngmani jingjal abono bo kiriwo abono tino bono sak hamna bagoi thangnai December 3 tarikni salmario bini sak hamyano nogoi chini kok tv tai kok tripurao bini sak hamyani news lokorokno chubamung lokorok than chubasu sanai bo kok samani Ritesh Devaran bihik tai buma phiaba abono tino lokorok thani chubasu khoksa malaya nok nukhongni rang puisa tai malmata phaloi tai bunthani rang solok ari nawoi bono kherempat sak hamnogot langai thangmani phiaba kherempat sak hamnogo bono tlang thamani yagulo bini sak kisa hamboi phaikya hamboi phamani yagulo bono toi phaikya phiaba bono kherempat sak hamnokni 11 tarik 12 মাস 2022 ni salmareo no bini sak tikisa hamka hinai bono chuti toi phaikya phiaba chuti tunani sekang doctor rokbai kok salai no bono rohorka chuti phiaba doctor bai kok salai pro doctor rok saka bini sak hamya tabuk mungsa bo ongla phiaba bo bini bohok kisa misa sanai no abo ongka treatment khainai December last ni salmareo no bini treatment cholenai phiaba bono je bithi burai namoni paitlangni hinai bono bithi rok bo rohoka tai borok bithi rok bo nakha phiaba aboni yagulo doctor rok saka kacharo tekisa chuno phono paidi tuoi hinibo sairahmani koktoma phiaba bini bohongni bemar hingke pathor chimingya bini bohongni bemar te kaisa belekhena kotor bemar tongo abo hingke bohok mui hini hinjago phiaba tini hingke 13 tarik 12 মাস 2022 ni salmari tini sanjani 7:30 tamani jorao hingkeno bini lagma choi thangka takhuk Ritesh Devaran lagma phiaba o sungsano yakari klang thangka bwsa khoroksa absa klei tongo phiaba bwsa absa kleino no yakari ma thangka takhuk Ritesh Devaran o sungsano yakari belekheno khairangma jingsa tabo lokorok khairogoi kha tongoi hamjagoi tiprasa hinai tongkha hingke Ritesh Devaran sak hamya puru chobai maya phano tabuk bini 13 din khainani bagoi eba sraddo khainani bagoi lokorok chubachu rikha hangba belekheno sanai hini chini kok tv bo haino hai lokorok no kha koimung kha hamjangmung tai yapharo joto tiprasa rokno tiprasarokni hamjangmung joton sai kotor mono chubachu naitongdi chini kok tv ni singti omang philino।